пуланав унтарав чи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис гьечӀи, жив вижараб жоялда, жинца гӀумру гьабураб жоялда чи хвезеги вугила, жив хвараб жоялда тӀадеги вахъинавзе вугила. Унтун вугев чи кьун буго сухъе майин тавбу цӀалейилаги абунха. Долъуги мадар букӀинаан цӀаларани. ЧӀаян цохӀан чи цӀалилаги абун, росун кагъталгун кагъат хӀазе жуванго аскӀов вукӀаравгун, хунго, гӀумруялъ кагъат хӀалав вукӀарав чи. Доб, диналъул вацал, гьаб сундуе бицунеб жо? УнтарасдагӀаги лъазе ккола, жив цо хабалъе ваккизавун вукӀин. Ладаб хабалъ жиндир щиб состояние букӀине бугеб, жинца гьабураб гӀамалалда рекъараб букӀине буго. ТӀокӀаб батӀаяб букӀине гьечӀо. Цинги цойги лъикӀаб буго, унтун чи вугонани, унтарав чиясе лъикӀаб буго, унтаралдаса нахъе дос цо 100 къулгьу, цо къулгьу гӀанасеб жо цӀаланани, Къул гьу Аллагьу ахӀадлаги абун, ХӀасан устарасул тӀахьида хъван буго, гьадав чи Аллагьас кида хвананиги шагьидлъун хвезе гьавулила. Доб унталъха. Унтаралдаса нахъе какал рецӀе, диналъул вацал. Унтилелде рецӀе какал, кӀалал ккве, хвалие хӀадурлъе. Доб унтараб мехалъ дагьалги хӀадурлъе. Цинги додилан нилъеца, диналъул вацал, доб унтое, цо дагьаб унтаралдасагӀаги нахъе цо определённый унтарав чияс жиндирго хӀукъукъал цӀунизе ккола. Гьанчи Аллагьас нилъее доб унтаразе сахлъиги кьеги. Сахлъи кьоларезе сабруги кьеги Аллагьас. Аллагьас нилъ рокьарал, нилъее рокьарал, киналниги нилъер гӀагарлъи букӀа, лъалел чагӀи рукӀа. Аллагьас доб захӀматаб унти кьечӀогон, Аллагьас доб унтул бакӀалъ рахӀматал тӀадеги тӀун шукру гьабулел агьлулъун гьареги.